Awˬ yanˇ tiˉ k'o 5 minute loˍ sheˍ law le hk'e kaꞈ ngaˬ hui laiˉ k'oˆ kaꞈ taˆ-o ve pa taw, bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ bon lawˬ kuiˬ hk'aw lo gaˬ la taˍ ve kuiˬ chaw kehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui online hk'aw lo taˆ la leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh k'awꞈ ha leh k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu te ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Yuˇdaꞈ taˍ awˬ nyi, hkiˬ tuꞈ shinˉ nyi, chi Liꞈ hpu te ve awˬ nyi chi k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˇ k'ai chehˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ nyi yaˇ miˇ yaˇ nehˬ Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ k'oˆ ve chi ngaˬ hui chaw kaˬ lo awˬ hpawehˇ chi awˬ hk'aw lo te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu shinˉ nyi hk'e ve, MIT shinˉ nyi hk'e ve, miˬguiˬ pawehˇ caˬ awˬ nyi hk'e ve teˇ hpaˍ chi a teˇ choˆ teˇ caˉ te leh ngaˬ hui feu k'ai chehˇ ve hpu tanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui Liꞈ hpu te ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Tuˇ hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ k'oˆ kaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Laˇ-oˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo ve ha lehˬ bon hkawˇ htaꞈ naˉ taˍ uiˍ kaꞈ Shaˍlonˉ Shaˍdraˆ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Leh ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui piˇ k'ai taˍ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve Liꞈ hpu g'a-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ keu laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Shawˉ hpaˍ nyi December hk'a gaˬ hpehꞈ ve le, hk'aˬ htaˇ keu laˇ gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve, k'awꞈ maˇ g'a keu laˇ sheˍ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ hpu taˇ shaw kuiˬ lo Liꞈ hpu teh taˍ ve cawˬ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, i jaˇ-oˬ ve yehˬ k'a teˇ maˬ ve hk'aw, teˇ maˬ naˉ yehˬ shehˍ hpaˇ mehˆ k'o kanˉ te puiˉ leh ha pa hpfuhˇ caˇ-oˬ ve hpu shi cawˬ ve teˇ hpaˍ tanˇ laˇ tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ ve leh, htaꞈ na kanˉ te k'ai ve laiˉ ceuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ miˇ kaꞈ shaw la tuˬ ve cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yaˇ miˇ kaꞈ shaw la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o gaˬ la tuˬ ve chi ve htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ le le gu fanˬ taˍ sheˍ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui laˬ tuˬ ve 27 hk'awꞈ March ha pa 19, 20 hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ bon pawehˇ te tuˬ ve gu taˍ ve awˬ pon, gu laˬ ve awˬ hk'awꞈ yaˇ maw jaˇ-oˬ le. 20 hk'awꞈ htaˇ te tuˬ dawˇ law taˉ ve kaꞈ oˇ teˇ hk'awꞈ Covid hpehꞈ leh g'a jehˇ ve, 27 hk'awꞈ gaˬ k'o te k'ai tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ tanˬ leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ oˇ tanˇ shaw hpoˆ laˬ chehˇ ve yaꞈ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a tuˉ g'a chehˇ-a ve yoˬ. Nuˇ teˇ hpaˍ vaꞈ teˇ hpaˍ hpu tanˇ teˇ hpaˍ g'a chehˇ-a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa k'ai laˇ ve pa taw lawꞈ ve awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ sheˍ ve yoˬ. Chi pa taw chi hk'awꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ keu taˉ jaw ve hk'e le, teˇ g'aˇ ve teˇ shehˉ ve chi a puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, k'awꞈ keu laˇ sheˍ le. Yaˇ awˬ e teˇ hpaˍ ha pa hpfuhˇ caˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpu shi ca leh kanˉ te puiˉ-oˬ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ e yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ awˬ pon ceh mehˆ le, awˬ nu teˇ hpaˍ kaꞈ tanˇ laˇ g'a ve k'o ha lehˬ ha k'a tanˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˉ te baˆ te laˇ ve teˇ k'o maˇ heˆ awˬ le, ha lehˬ ha k'a teˇ g'aˇ le le te k'ai sheˍ tehꞈ kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ hui shiˉ k'aw ji bon lawˬ ve chi teˇ shiˉ awˬ shiˉ peuˬ shehˍ nyi ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ le. Shiˉ peuˬ shehˍ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui KLB wenˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui uˉ ve seˍ ve yehˬ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ lawˬ tuˬ yoˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ศาสนา vaˇ hk'aw lo chehˇ ve, nawehˇ nawˇ lo chehˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ 4 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shiˉ peuˬ shehˆ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Vaˇ hoˆ nawˇ htaꞈ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ uˉ caꞈ tawˆ ve yehˬ hk'aw lo cawˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ riˍ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'aw leh shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. KLB awˬ hk'aw lo k'o shaˍ ma Kiˬ Kiˬ Htuˇ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Vaˇ hoˆ nawˇ htaꞈ lo k'o shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ htaˇ shiˍ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ ceuˬ shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve shaˍ ma na shiˉ bon awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ lo awˬ e awˬ nyi te ve pa taw oˇ kaˬ lo awˬ e awˬ nyi te ve maˇ k'oˆ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yehˬ k'a bon lawˬ ve awˬ lawn a te leh maˇ chehˇ taˍ ve yoˬ le. Yawˇ shiˉ peuˬ shehˍ nyi k'o hk'a gaˬ k'awꞈ la tuˬ k'oˆ laˇ ve cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ nu teˇ maˬ yoˬ law k'o, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ bon lawˬ peuˬ aˉ k'o ngaˬ hui teˇ ca kaꞈ meuˇ shaꞈ lo k'ai tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ le. Shawˉ pawˍ k'o Caˬ deh naˇ kawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Liꞈ hpu henˇ ve shehˍ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ leh, awˇ nyi ngaˇ nyi k'o ngaˇ laˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ Liꞈ hpu henˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ hto maˍ daꞈ la tuˬ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ la tuˬ kuˬ laˇ ve htaꞈ g'a k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw bon lawˬ peuˬ taˉ k'o tawˆ k'ai tuˬ, yaꞈ k'aw tawˆ k'ai tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ ceuˬ oˇ hk'aw htaˇ shaˍ ma ziˇ hpawˇ ra kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ hpehꞈ ve pa taw, hkawꞈ nyi hk'e htaˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw leh ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma k'o shiˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ la tuˬ ve, ngaˬ k'o hkawꞈ nyi gaˬ la tuˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh maˇ chehˇ a ve htawˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ la ve kanˉ teˇ hpaˍ ca cawˬ la k'o, ngaˬ hui shaˍ ma Kiˬ Kiˬ Htuˇ maˇ k'oˆ, shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ k'oˆ, awˬ nu ve shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ chehˇ taˍ ve pa taw, yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto biˇ ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a bon lawˬ ve leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai taˍ laˇ sheˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ kaˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ g'a piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw, gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo bon lonˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ha lehˬ ha k'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ABC mawˇ cuˬ leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon, chaw hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ hk'e biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˆ ve 4, ka naˆ ehˉ 13. A mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. Yeˍsuˆ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui co caˇ chehˇ. Cawˇ daꞈ, cawˇ daꞈ, Yeˍsuˆ ve g'a awˬ hk'aw, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ nyi piˇ. A mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ shaˉ shaˉ na g'a te, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuh taˍ la ve kaꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ veuˬ. Cawˇ daꞈ, cawˇ daꞈ, Yeˍsuˆ ve g'a awˬ hk'aw, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ nyi piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ peꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui ceˇ cawˬ hkawˇ yeˬ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ bon naˍ pa taw, co ha suh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ leh, te ve co ha htaꞈ g'a peuˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui hk'aw chehˇ ve chaw htawˇ, nawˬ hk'a shuˍ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ, Hkriꞈ k'awꞈ peꞈ paˍ la tuˬ k'o, heh ve maˇ piˇ, awˬ lawn hto piˇ, yaˇ G'uiˬsha ha ve awˬ lawn hto maˇ piˇ sheˍ mehˍ. Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ baˬ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ geh peꞈ paˍ peuˬ ve k'o, chaw suhˍ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ yaˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aw chehˇ ve chaw htawˇ, nawˬ hk'a shuˍ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ, Hkriꞈ k'awꞈ peꞈ paˍ la tuˬ peuˬ. Hk'e ve maˇ piˇ, awˬ htoꞈ piˇ, yaˇ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ lawn htawˇ maˇ piˇ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw htaꞈ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn htoꞈ maˇ piˇ. Yawˇ hui ve co ha maˇ g'a sho k'ai tuˬ, nawˬ ve awˬ veuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aw chehˇ ve chaw htawˇ, nawˬ hk'a shuˍ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ, Hkriꞈ k'awꞈ peꞈ paˍ la tuˬ peuˬ. Hk'e ve maˇ piˇ, awˬ lawn htoꞈ piˇ, yaˇ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ lawn htoꞈ maˇ piˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw moˍ Liꞈ hpu hk'aw daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ 418 maˬ, naˍ baꞈ 418 maˬ awˬ lawn lonˉ Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 5, ka naˆ ehˉ 16 te leh 18 hk'a gaˬ, ka naˆ ehˉ 22 te leh 26 hk'a gaˬ leh, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 8, ka naˆ ehˉ 12 te leh 14 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aˇ suh k'ai-o. Oˇ hk'e te ve k'o, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ k'ai taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ sheh k'ai ve k'o, nawˬ hui awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hawˉ lo maˇ k'awꞈ chehˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve chaw hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve a loˍ leh sheˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ maˇ k'oˆ, teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ. Ngaˬ hui lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh jeˬ pfuhˇ taˍ ve chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh awˬ to te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ suh piˇ lawˬ ve k'o, nawˬ hui g'a teꞈ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon daˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 6, ka naˆ ehˉ 19 te leh 21 hk'a gaˬ, Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ loˬ. Oˇ kaˬ lo yawˇ maˇ taˆ puiˉ, pfuhˇ maˇ caˇ puiˉ leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Taˇ tuˬ shaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh nawˬ hk'aˇ yaˇ miˇ awˬ moˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. suhˍ suhˍ dawˇ miˇ suhˉ kaꞈ, teˇ yanˇ hui htaˇ bon piˇ tuˬ k'oˆ laˇ teˇ yanˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw leh mvuhˇ hpeuꞈ chaw maˇ k'oˆ, aˬ miˍ hkeh baˬ leh ngaˬ hui tuˬ tehꞈ taˍ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ lawˇ chehˇ tuˬ laˇ. Awˬ chawˇ hui-oˬ, gu taˍ peuˬ laˇ. Mvuhˇ naw yehˬ k'o, gu taˍ peuˬ laˇ. Ngaˬ hui shaw chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ laˇ. Jawˇmawˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ shaw taˍ sheˍ. Yawˇ hawˉ laˇ teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ca kuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui te peuˬ ve kanˉ yawˇ htaꞈ a piˇ htaˇ, daꞈ daꞈ tehꞈ yawˇ k'oˆ laˇ tuˬ ve laˇ. Awˬ chawˇ hui-oˬ, gu taˍ peuˬ laˇ. Mvuhˇ naw yehˬ k'o, gu taˍ peuˬ laˇ. Ngaˬ hui shaw chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ laˇ. Jawˇmawˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ shaw taˍ sheˍ. Jawˇmawˇ laˇ teˇ yanˇ, shaw chehˇ ve chaw hui htaꞈ yawˇ ve awˬ bon naˍ piˇ tuˬ ve yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ chaw maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ pon nawˬ gu tehꞈ taˍ peuˬ laˇ. Awˬ chawˇ hui-oˬ, gu taˍ peuˬ laˇ. Mvuhˇ naw yehˬ k'o, gu taˍ peuˬ laˇ. Ngaˬ hui shaw chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ tuˬ laˇ. Jawˇmawˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ shaw taˍ sheˍ. K'a muiˬ le nyi a hkawꞈ chi htaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo teˇ geh taˇ tuˬ chiˇ aꞈ piˇ a veuˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ teˇ htaˇ, lawˬ tcuh laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ ve teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Lawˬ ve naˍ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui a yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ lawˬ laˇ ve hk'e, lawˬ htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve. Daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve awˬ bon shinˉ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ keu k'ai keu la keu teˇ kaˬ le le hk'aw lo nawˬ uˉ peunˍ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ nawˬ piˇ laˇ naˍ laˇ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve k'aw jaw lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ naˍ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo taˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ yuˬ veu leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, shiˉ k'aw ci bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ geh teˇ geh, yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ, yaˇ ehˉ awˬ moˍ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui shu htaꞈ pehˬ piˇ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon taˇ tuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shawˍ hpoˆ leh nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ lo kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ-oˆ. Taˇ tuˬ chi ve geh teˇ geh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'aw shaˉ hk'a peu-eˬ chehˇ a chiˇ taˇ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ la tuˬ, teˇ g'aˇ le ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˉ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 maˬ, ka naˉ 18, 19 htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ 18, 19. Ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ te maˇ puiˉ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve kaꞈ maˇ te, maˇ te gaˇ ve awˬ haiˬ htaꞈ ngaˬ te ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oꞈ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ, ha pehˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hk'a gaˬ nawˬ htaꞈ yonˍ leh nawˬ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve, nawˬ htaꞈ peun chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ maˇ tawˇ taˍ leh hpehˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ leh nawˬ ga laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ awˬ hk'oˆ lo hk'a biˇ g'a haꞈ yuˬ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htoˆ kaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ ve bon yehˬ lonˉ chi awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ leh nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ mawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ taˍ ve ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ ve bon k'aw jaw lo ngaˬ hui jiˆ laˬ chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ka tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve htaꞈ kaꞈ na yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Awˬ yanˇ teˇ naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh nawˬ geh lo jiˆ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˍ lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ yeˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ gaˬ laˇ-oˆ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ hpehꞈ chehˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ponˬ laˇ leh G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ teh leh oˉ k'oˍ pui chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to g'a te yaꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ aꞈ pa taw hpehꞈ la ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ pa taw hpehꞈ la ve leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, hawˇ ve ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ laˇ chehˇ ve awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ vuiˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ leh ga la taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui pfuhˇ maˇ g'aˇ, ngaˬ hui taˆ maˇ g'aˇ ve hawˉ jaˇ ve awˬ vuiˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve dawˇ haˍ tuˬ, ngaˬ hui ve dawˇ hkiˉ tuˬ, ngaˬ hui ve hpehꞈ bawˬ tuˬ, nyi ma luˬ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ laˇ leh, ngaˬ hui ve naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a mui taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh, ngaˬ hui online mvuhˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh nyi ma teˇ shiˉ tiˉ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ leh, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, mvuhˇ naw mvuhˇ miˬ ve awˬ shinˉ caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ piˇ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ veuꞈ deh taˍ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui co ha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e le ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh teˇ nyi le G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ le le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ chaw kuiˬ lo ngaˬ hui teˇ geh hpu daꞈ mawˬ daꞈ leh bon g'a lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, bon yehˬ maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, bon lawˬ kuiˬ awˬ ti ca maˇ g'a ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ ca ve chaw teˇ hpaˍ geh lo g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, hk'aˬ hk'e te leh bon yaˇ shiˉ yaˇ geh g'a gaˬ tuˬ naˍ, bon yehˬ cawˬ la tuˬ naˍ, ca dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, gawˬ lehˬ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo jiˆ laˬ hpehꞈ ve, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve awˬ pon, awˬ bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ lonˉ chi awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yaˇ kawehˆ lonˉ ngaˇ maˬ oˇ suhˉ lonˉ ngaˇ maˬ awˬ ti teˇ chi ngaˇ kaꞈ hkawꞈ kaˬ lo teˇ g'aˇ teˇ kaˬ g'a pehˬ chehˇ taˍ ve, teˇ g'aˇ teˇ ti g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve lehˬ, yehˬ tcuhˉ g'a k'aw daꞈ leh g'a chehˇ taˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi k'aw leh awˬ viˉ awˬ nyi cawˇ leh, teˇ geh nyi ma sha pawˇ hawˬ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ teˇ geh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te laˬ chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le geh G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui laꞈ sha laꞈ mehˍ lo chehˇ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma k'aw daꞈ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yonˍ ve hk'a biˇ cawˬ leh a shaꞈ hu g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw, ngaˬ hui kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ shiˍ taˍ puiˉ taˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hehˉ paˍ liꞈ teˇ hpaˍ, kaˇ laˇ hpu liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve sheˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ leh taˇ kaˍ te ve awˬ baˬ ve mvuhˇmiˬ venˇ hk'aˆ teˇ hpaˍ lo k'ai leh vuiˬ ve hawˇ ve, venˇ awˬ hk'aw lo vuiˬ ve hawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh ceˇ caˬ hu caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh chaw naˬ gu piˇ ve teˇ hpaˍ, chaw chawˇ chaw paˆ muiˬ leh awˬ chawˇ te ve, chaw chawˇ chaw paˆ awˬ kaˬ lo pawehˇ shaˉ g'a te ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, shu geh ve yehˬ lo shu geh lo g'aˇ g'a ga caˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve. G'uiˬsha-oˬ, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a leh g'a te chehˇ ve pa taw, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi caˇ tuˬ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ, nyi ma hpu ve kehˬ ve, nyi ma hteˇ ve cawˇ ve cawˬ leh kanˉ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ yehˬ le le teˇ g'aˇ le le kaꞈ venˇ hk'aw lo chehˇ g'a tuˬ, yehˬ ngaˬ hpfuhˇ piˇ g'a tuˬ, yehˬ miˬguiˬ ceˬ hkuiˉ vuiˬ g'a tuˬ, yehˬ te chehˇ g'a tuˬ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ g'a tuˬ leh, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ chehˇ g'a ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ laiˉ g'aˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ gaˬ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ bon yehˬ lo laˬ maˇ gaˬ-oˬ. Yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ-oˬ ve, naˍ paw maˇ kaˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chaw mawˇ mawˇ la ve geh teˇ geh, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon leh, chaw hkawˇ nawˇ leh chaw ngaw te ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ yaˇ awˬ duˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ mawˇ la htaˇ hk'a gaˬ g'a chehˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui ve a poˍ a pi chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ-oˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve meuꞈ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˬ lo nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ leh maˇ daꞈ leh haiˬ ve hpawˇ lo maˇ k'ai leh, nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ leh G'uiˬsha hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve, nyi ma k'aw daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ g'a te yaꞈ ve pa taw, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa g'a tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ ga laˇ g'a ve yoˬ. Htawnˍ lehˬ yuˬ haw laˇ leh awˬ hk'awꞈ taˆ cheˆ laˇ ve ceh yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma awˬ suhˉ lehˬ, G'uiˬsha ceh tiˉ piˇ laˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ htaˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ gu laˇ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo tawˆ la hpehꞈ tuˬ leh, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ awˬ miˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi loˍ ve leh daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ tehꞈ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ shawˍ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ ve htaꞈ g'a ga piˇ kuiˬ leh g'a sheh k'ai piˇ kuiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ leh mvuhˇmiˬ hk'aw chehˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ baˬ chehˇ ve, liꞈ henˇ ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e lehˬ, awˬ to ceh hu uiˍ g'a leh, daꞈ ve cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve ceh tiˉ te g'a ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ nyi ma pa la leh G'uiˬsha a loˍ ca la tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ maˇ ga laˇ k'o maˇ hpehꞈ-o ve pa taw, yaꞈ nyi beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui ve yaˇ chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon, lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'a chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ kaꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo na yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ chi g'a mawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui shu htaꞈ ca hto piˇ maˇ haˆ, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ hk'a peu-eˬ ga laˇ g'a ve pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yonˍ taˍ leh nyi ma yeˬ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ga laˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a lehˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ G'uiˬsha ve kanˉ te g'a tuˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve pa taw, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ htaꞈ taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ cawˇ paˆ kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ, yawˇ ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ piˇ leh, mvuhˇ ciˇ tuˬ lo laˬ leh g'a te taˍ g'a te la ve kanˉ teˇ hpaˍ naˬ gu la ve awˬ lawn htaꞈ tanˬ leh, cawˬ kaˬ lo chehˇ leh liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ uiˍ la daꞈ la leh, awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hkui chaw hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a te k'ai chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Liꞈ henˇ yaˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve liꞈ henˇ bawˬ daꞈ kanˉ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ leh, henˇ paˍ jawˬ ma teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na bon liˇ shiˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la leh awˬ bon g'a tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui pa maˇ oˇ suhˉ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ maˍ piˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Shaˍ Peˍtruˆ ve yehˬ k'a, Shaˍ laꞈ a loˍ ve yehˬ k'a chehˇ leh bon kanˉ te chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ, nawˬ ga laˇ sheˍ. Maˇ shuˍ daꞈ ve hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ nyiˉ ve baˆ ve hehnˇ ve awˬ kaˍ lo htawˇ, G'uiˬsha hpaw taˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ chaw yaˇ hoˆ maˇ g'a. G'uiˬsha hoˆ taˍ ve yehˬ miˉ htaꞈ kaꞈ chaw yaˇ hpaw maˇ g'a. G'uiˬsha te tuˬ ve kanˉ kaꞈ chaw yaˇ ca tawˍ maˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chi teˇ nyi ma uiˍ leh ngaˬ hui Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, ngaˬ hui pa maˇ oˇ suhˉ hk'aw lo cawˬ taˍ ve ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ teˇ ceuˬ le le uiˍ la daꞈ la tuˬ, kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma dawˇ yeˬ gaˇ yeˬ cawˬ leh hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, yawˇ teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uˉ peunˍ leh sheh yuˬ leh bon naꞈ ga piˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ Laˇ hoꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ehˉ teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ tuˬ nehˬ suhˉ g'uiˇ kaꞈ teˇ ha moˍ hpaˆ cawˬ ve, awˬ kaˍ awˬ nu nehˬ suhˉ g'uiˇ suhˍ maˬ hiˉ maˬ kaꞈ cawˬ ve, chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, nehˬ suhˉ g'uiˇ teˇ maˬ le le kaꞈ a shu yawˇ nehˬ caˉ daꞈ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te k'ai chehˇ htaˇ, kanˉ vawˇ paˍ awˬ hoˉ htaꞈ tanˬ leh htaꞈ na kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ pon maˇ k'oˆ, Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, kanˉ vawˇ paˍ awˬ hoˉ htaꞈ tanˬ leh htaꞈ na kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ hoꞈ Hkriꞈ yaˇ co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ la leh teꞈ la nawˇ la hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ yuˬ leh a hpawˇ chi awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, nehˬ suhˉ g'uiˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ ve pa taw k'ai ve laˬ ve kaꞈ haˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ toˇ gaˬ yiˬ gaˬ k'ai gaˬ leh kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ co ha hpawˇ teꞈ la nawˇ la tuˬ Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ te k'ai chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu henˇ ve htaꞈ te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ teꞈ la nawˇ la leh awˬ g'aˇ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma miˬguiˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui sha taˇ g'a kaˇ ve, ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'o, daꞈ jaˇ leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ sha htaˇ leh daꞈ htaˇ ceh G'uiˬsha ve kanˉ te ve G'uiˬsha maˇ heˆ leh, haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh G'uiˬsha uiˍ ve kanˉ htaꞈ te ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui ma miˬguiˬ shoˍ shaˍ peuˬ taˆ ve haˍ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ma miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ htaꞈ tanˬ leh, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ma mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ, teh liˇ cawˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh hk'a dehꞈ uˉ peunˍ leh awˬ liˇ awˬ hk'aˇ htaꞈ vawˆ ciˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ daꞈ la tuˬ te chehˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, mvuhˇmiˬ luˬ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ leh te k'ai chehˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ ve pa taw, haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ k'o luˬ k'ai leh, daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ leh, G'uiˬsha gu te laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ g'a hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ g'a keunˍ ve tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ hu ve kanˉ maˇ k'oˆ, g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awehˬ k'ai te leh, mvuhˇmiˬ ve daꞈ ve awˬ liˇ hawˉ lo hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ma miˬguiˬ awˬ pon nawˬ geh lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui gu maˇ g'a, ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ma miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo lawˬ hkawˉ gaˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ pa shaˉ caˉ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ caˬ haˉ teˇ g'aˇ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˬ tehꞈ awˬ leuˉ naˬ ve htaꞈ te leh mvuhˇ hpehˇ lo g'a peꞈ g'a shawˆ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ behˬ la ve htaꞈ pa taw, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ laˇ cha lo k'awꞈ taˆ e leh oˇ kaˬ lo naˬ gu chehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. A naˬ htaꞈ ca mawˬ tuˬ, a naˬ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ tuˬ, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ awˬ k'oˆ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e, nawˬ ve yaˇ paˍ caˬ haˉ yawˇ awˬ to a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, yonˍ ve g'aˇ va ve a shaꞈ teꞈ ve maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ taˉ ve k'o kaꞈ, yawˇ lawˬ hkawˉ chehˇ htaˇ yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ hpehˇ piˇ ve hk'e, naˬ ve gawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ leuˉ leh shiˍ maˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ maˇ te laˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha te laˇ g'a ve pa taw, awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve a naˬ awˬ pfuhˇ ma hk'a peuˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh gu na-e laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo hk'a leh k'awꞈ hkehˉ k'awꞈ daꞈ la leh a shu yawˇ ve yehˬ k'a a shu yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ g'aˇ va g'a ve nawˬ peu g'a ve nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ caˬ haˉ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e piˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ bon shiˉ teˇ g'aˇ kaꞈ shehˆ hk'awꞈ biˇ la peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi shehˆ hk'awꞈ biˇ peuˬ awˬ pa awˬ e haꞈ shaˉ ve hawˉ lo uiˍ la chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ shiˍ la ve puiˉ la ve uiˍ la ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ uiˍ la maˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ pa awˬ e yehˬ k'a kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'e, yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hk'a lehˬ g'a tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ htaˇ, yaˇ paˍ bon shiˉ g'euꞈ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shehˆ hk'awꞈ biˇ ve te leh awˉ hk'awꞈ hk'aw a shaꞈ teꞈ k'ai ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ nyi le teˇ haˉ le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve hk'e, awˬ pa awˬ e nyiˇ g'aˇ ve yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ leh a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ-oˆ. Chi maˇ joˬ si teˇ g'aˇ kaꞈ 51 hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 51 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ la taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la peuˬ. Chi pa taw, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh chehˇ haˍ ve naˬ gawˬ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ puiˉ kaꞈ tawˍ daꞈ kaˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh g'aˇ va ve pa taw daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ taˍ k'a taˍ kuiˬ leh yaˇ teˇ hpaˍ uiˍ la daꞈ la cuˇ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ bon awˬ shinˉ g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve. Yaꞈ nyi 51 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh, 52 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai htaˇ, teˇ nyi le teˇ yanˇ le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi yaˇ miˇ hteˇ meˍ na daꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ 11 hk'awꞈ biˇ peuˬ leh awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. 11 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ nyi le teˇ yanˇ le G'uiˬsha haꞈ shaˉ la chehˇ leh ve hk'aw lo uiˍ la daꞈ la taˉ peuˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh 12 hk'awꞈ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ to uiˍ la daꞈ la ve hk'e cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ shiˍ la puiˉ la leh, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve shiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ la ve hk'e, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ henˇ ve jawˬ ve shawˉ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ leuˉ leh awˬ bon k'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ hteˇ meˍ na daꞈ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh yawˇ loˍ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Caˉ daꞈ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi bon yehˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online hk'aw lo maˇ k'oˆ, teˇ geh hpawnˬ poˆ leh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ tawˆ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ shiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a loˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi maˇ la tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh gu te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi teˇ geh hpawnˬ poˆ leh bon lawˬ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ, k'awꞈ g'aꞈ mi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Ngaˬ hui dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ la ve kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a ve maˇ daꞈ ve awˬ haiˬ awˬ meuˍ awˬ ha teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo, teˇ nyi poˬ teˇ nyi hk'a lehˬ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le kaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve awˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 196, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 196, ngaˬ hui ca muiˬ po teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh-a veuˬ. htaꞈ g'a mawˬ. Hkriꞈ hk'aw lo oˇ kuiˬ cawˬ ve, nawˬ shaꞈ g'a shaꞈ hk'aˬ tiˉ cawˬ ve, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ g'a chehˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'aꞈ chi tuˬ chehˇ. G'uiˬsha awˬ pa tawˇ ve maˇ htaꞈ te ve hpehꞈ la la ve, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ dawˇ sha gaˇ sha ve, Hkriꞈ hk'aw lo oˇ kuiˬ cawˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha hk'aˬ tiˉ cawˬ ve, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ g'a chehˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'aꞈ chi tuˬ chehˇ. Venˇbaˆ kanˇ paˆ htaꞈ te tuˬ htawˇ, yawˇ k'oˆ hk'aˬ tiˉ cawˬ ve, nyi ma hk'aw awˬ ha hpu chehˇ leh, yaꞈ la kehˉ la piˇ ve, Hkriꞈ hk'aw lo oˇ kuiˬ cawˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha hk'aˬ tiˉ cawˬ ve, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ g'a chehˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'aꞈ chi tuˬ chehˇ. Yeˍsuˆ ve laˇ ve awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ taˍ ve, venˇbaˆ yaˇ htaꞈ maˇ piˇ g'a tuˬ yawˇ g'a laˇ tcuh taˍ ve, Hkriꞈ hk'aw lo oˇ kuiˬ cawˬ ve, dawˇ sha gaˇ sha hk'aˬ tiˉ cawˬ ve, Hkriꞈ ve kanˇ paˆ ngaˬ htaꞈ g'a chehˇ. Yawˇ htaꞈ ngaˬ ha lehˬ ha k'aꞈ chi tuˬ chehˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma gawˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo, shaˍlonˍ maˍ laˇ ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh haꞈ yuˬ-a veuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn lonˉ awˬ hk'a leh, nyi ma shiˍ daꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ hk'a leh ngaˬ hui sha taˇ awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui phone nyi ve chaw teˇ hpaˍ, sha taˇ na ve chaw teˇ hpaˍ hui a kaˇ chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ha pa suhˍ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ Konˇ hteꞈ ve le Bangkok venˇ lonˉ cuˇ yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh naˆ yuˬ leh, aˉ hk'aw kaꞈ awˬ pfuhˍ awˬ pi kaꞈ bawˆ pehˍ leh cuˇ yehˬ lo shaˍ shaˍ ma awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ kaꞈ bawˆ pehˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ le le kaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le shiˍ-a ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve lehˬ k'oˆ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ. Na nyi laˇ gaˇ ve awˬ, chaw aꞈ tiˉ pehˍ ve daꞈ-a laˇ? Maˇ daꞈ. Hk'e maˇ miˬguiˬ lo teˇ nyi teˇ nyi chaw tiˉ pehˍ daꞈ chehˇ ve le, maˇ daꞈ. Heˍ ve daꞈ-a laˇ? Maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ heˍ caˉ laˬ ve teˇ hk'awꞈ teˇ g'aˇ maˇ chehˇ na maˇ sheˍ le. Sha taˇ taˆ la ve cawˇ naˬ le, ngaˇ kaˬ lo ceˇ, caˇ hpiˇ te paˍ heˍ paˍ teˇ ha hpaˆ hpeh g'a ve k'oˆ ve, heˍ caˉ paˍ teˇ hpaˍ heˍ ve maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ heˍ chehˇ ve shu aꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ ve daꞈ laˇ? Maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ chehˇ ve. Shu mawˇ hk'awˇ ve daꞈ laˇ? Maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ hk'awˇ chehˇ ve. Laꞈ shawˍ yuˬ caˇ ve daꞈ laˇ? Maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ yuˬ caˇ chehˇ ve. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve daꞈ laˇ? Maˇ daꞈ. Hk'e kaꞈ te chehˇ ve. Maˇ daꞈ maˇ daꞈ k'oˆ ve a shiˍ-a kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a biˇ te chehˇ ve. Maˇ daꞈ ve shiˍ-a ve aˬ htoꞈ ma pa taw te-o? Aˬ htoꞈ ma pa taw te-o? Liꞈ henˇ cuˇ yehˬ lo maˇ maˍ leh laˇ? Liꞈ henˇ cuˇ yehˬ kaꞈ maˍ ve yehˬ, niˍ tiˆ kaꞈ, lawˇ kaˇ niˍ tiˆ kaꞈ maˍ ve k'oˆ mawˬ le. Ngaˬ hui htaˇ k'o hk'a lehˬ maˇ g'a heˆ-a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ g'a heˆ-a ve, Noˉaꞈ ve ponˬ laˬ htaˇ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ a le, ကျောင်းကောင်စီ မိမိကိုယ်ကို ကောင်းအောင် ကြိုးစားမယ်။ မိမိအတန်းကိုလည်း ကောင်းအောင် ကြိုးစားမယ်။ မိမိကျောင်းကိုလည်း ကောင်းအောင် ကြိုးစားမယ်။ မိမိတိုင်းပြည်အတွက် ကောင်းအောင် ကြိုးစားမယ် k'oˆ ve, liꞈ mehˆ cehˬ ve teˇ maˬ maˇ shoꞈ le. Liꞈ henˇ kuiˬ awˬ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ tiˉ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ liꞈ henˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la ve le. Liꞈ henˇ cuˇ yiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve. K'o yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chi maˇ maˍ leh laˇ. Yaꞈ nyi k'o shu mawˇ hkawehˇ laˇ mehˍ. Yaꞈ nyi k'o teˇ g'aˇ hk'a g'a heꞈ mehˍ. Yaꞈ nyi k'o shu htaꞈ hk'a jehˇ vaˇ hpehˇ aˉ piˇ mehˍ k'oˆ laˇ. Awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. Shu mawˇ taˇ hk'awˇ mehˍ. Shu htaꞈ kaꞈ taˇ heꞈ mehˍ. Shu htaꞈ kaꞈ taˇ yaꞈ daꞈ mehˍ. Shaˍ laꞈ shaˍ ma hkawˇ hk'a lehꞈ naˆ mehˍ. Chi hk'e tiˉ k'oˆ maˍ ve yoˬ. Aˉ hk'aw kaꞈ le hk'e kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ hpehꞈ la g'a. Oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw aˉ maˍ leh laˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu, Hkriꞈ yaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ဗုဒ္ဓဘာသာ ve yawˇ ve caˇ liꞈ ပိဋကတ် tawˇ ponˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpaˇ shiˉ teˇ hpaˍ oˉ k'oˍ pui ve Liꞈ hpu teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu k'oˆ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ maˍ ve teˇ lawˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'aˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ maˍ ve maˇ cawˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬ k'o ဗုဒ္ဓဘာသာ 92 leh 94 ရာခိုင်နှုန်း hk'a gaˬ cawˬ ve naˉ, chaw teˇ g'aˇ k'o 94 g'aˇ ngaˇ g'aˇ ဗုဒ္ဓဘာသာ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ kaꞈ, chaw maˇ g'a tiˇ pehˍ mehˍ. K'oˆ a ve kaꞈ maˍ ve kaꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve naˉ. Oˉ k'oˍ pui ve ဘာသာ awˬ liˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ tiˉ maˍ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ maˇ te tawˆ la g'a ve. Mvuhˇmiˬ awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ maˇ cawˬ leh laˇ, chaw hk'awˇ hk'awˇ mawˇ hk'awˇ k'o hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ le k'oˆ ve, na nyi a ve ceh yehˬ shu mawˇ hk'awˇ ve caˇ hpiˉ k'o htawnˍ hk'aw hk'aˬ ma loꞈ e tuˬ ve k'oˆ ve, lonˉ dawˬ hk'aw jehˬ daꞈ ve te g'a paˇ ve, shawˉ pawˍ hpaˍ nyi k'awꞈ k'awꞈ hpehˇ peu tuˬ naˍ maˇ shiˍ naˉ. Chaw hk'awˇ hk'awˇ g'a kaꞈ hpehˇ peu ve, a yeˇ maˇ yuˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw awˬ liˇ teh ve awˬ liˇ a maˇ yehˇ ve, awˬ liˇ maˇ cawˬ leh laˇ k'o maˇ cawˬ ve, maˇ daꞈ leh laˇ k'o daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ liꞈ k'oˆ hk'aw ceh chehˇ a ve, suhˉ jehˬ kuiˬ shaˉ naˉ k'oˆ ve htawnˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, awˬ liˇ a shu a maˇ hawˍ ve shu a yaꞈ la ve a hkiˉ ve pa taw yawˇ a yuˬ haw kuiˬ yuˬ teh kuiˬ awˬ liˇ a te leh maˍ piˇ tuˬ teh a ve yoˬ k'oˆ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw k'o awˬ hk'a leh awˬ baˬ awˬ chehˇ leh hteˇ ve cawˇ ve chaw k'o awˬ hk'aw g'a chehˇ ve hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve, mvuhˇmiˬ awˬ liˇ maˇ daꞈ ve mehˆ daꞈ ve, maˇ yehˇ ve k'oˆ gaˇ ve maˇ na ve. Chi pa taw chi ve teˇ hpaˍ chi a, aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw taˍ leh ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve le. Maˇ maˍ piˇ leh laˇ k'o maˍ piˇ a ve, maˇ shiˍ leh laˇ k'o k'o shiˍ a ve, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ te ve le. To nuˇ to shaˆ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le, to nuˇ to shaˆ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ laiˉ hk'oˆ lo liꞈ bvuhꞈ tawˆ la k'o, yehˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ cawˬ ve, shaˍ tiꞈ taˍ k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ. နှလုံးသားမဲ့လိုက်ကြတာ le. Nyi ma shiˍ maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve, hpui la mehˉ nyi la to nuˇ to shaˆ a ciˍ yaꞈ ve fawˉ mehˍ ve laiˉ ceuˬ te piˇ ve a nyi leh nyi ma g'eu jaˇ leh, nyi ma shiˍ maˇ cawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ tehꞈ, to nuˇ to shaˆ htaꞈ haꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, bvuhꞈ tawˆ la leh deˇ tawˆ la chehˇ ve, to nuˇ to shaˆ a ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ chaw yaˇ chaw chaw awˬ kaˬ lo kaꞈ nyi a, လူတွေ နှလုံးသားမဲ့နေလိုက်ကြတာ k'oˆ g'a lawꞈ lawꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, taˇ te k'oˆ k'o te ve, daꞈ ve htaꞈ te k'oˆ k'o maˇ te ve, chi ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ hk'aw laˬ ve le. Maˇ maˍ ve kaꞈ maˇ heˆ maˍ ve, maˇ shiˍ mehˆ kaꞈ shiˍ ve, maˇ na g'a laˇ k'o na g'a ve, aˬ htoꞈ ma taw maˇ te ve le. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ceh ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve sheh g'aw k'ai taˍ ve Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 7 ma, ka naˉ 11, 19 awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ to chi awˬ hk'aw lo daꞈ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ a ve le, maˇ cawˬ ceˇ. Daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma cawˬ htawˇ, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ maˇ te puiˉ, ngaˬ te maˇ puiˉ, maˇ te k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ daꞈ ve htaꞈ te gaˇ ve nyi ma, te gaˇ ve kaꞈ maˇ te, maˇ te gaˇ ve awˬ haiˬ htaꞈ ngaˬ te ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hawˉ k'awꞈ caˉ bvuhꞈ ve, ngaˬ maˇ te gaˇ ve htaꞈ ngaˬ te ve k'o, ngaˬ awˬ to te ve, ngaˬ awˬ to oˇ ve htaꞈ te ve maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve venˇbaˆ te ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi daꞈ ve awˬ ceuˬ shiˍ a kaꞈ maˇ te g'a ve le k'oˆ k'o, te ve maˇ te ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tawˆ la kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬ tuˇ taˍ tawˆ la kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ nyi ma awˬ hk'aw hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ baˬ awˬ ve hk'aˬ ma k'oˆ maˍ yawˇ maˍ leh te awˬ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ a laˇ k'o lehˬ, te maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh awˬ lawn nyi shehˉ maˍ pehˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˉ lawˉ peuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw leh, daꞈ ve htaꞈ shiˍ a kaꞈ, daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. Chi ve awˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo, chi htaꞈ pa taw daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ haꞈ kaꞈ maˇ te k'o, yawˇ awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shiˍ haꞈ kaꞈ maˇ te ve ngaˬ hui geh cawˬ maˇ jaˇ. Naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai ve, naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'ai leh shaˍ laꞈ g'oˍ tehˆ nyi ve, nawˬ ve a naˍ chi, nawˬ ve chi awˬ suhˍ hk'aw awˬ chu cawˬ ve law, chi pa taw naˆ tsuhˇ dawꞈ mehˍ k'oˆ leh piˇ laˇ ve, hpu kaꞈ piˇ aˇ ve yoˬ. A naˍ kaꞈ shiˍ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ kaꞈ yuˬ k'awꞈ la ve, aˉ hk'aw gaˬ k'o, hk'a dehꞈ htiˆ tehˬ ve, naˆ tsuhˇ awˬ suhˉ suhˉ te tehˬ ve, maˇ yehˇ, maˇ yehˇ le. Daꞈ ve shiˍ haꞈ kaꞈ maˇ te. Nawˬ chi awˬ tcuhˉ naˍ ve gawˆ cawˬ ve uric acid maˇ jaˇ law mehˍ. Miˬ paw miˬ awˉ taˇ htawˇ maˇ heˆ k'o awˬ hk'aw hk'awehˇ taˇ caˇ mehˍ k'oˆ kaꞈ, aˉ hk'aw vaꞈ dawˆ teh leh awˬ hk'aw hk'e hk'a leh piˍ teh laˇ ve mawˬ k'o, teˇ peˆ maˇ keh hehˉ k'oˆ leh vaˇ piˇ k'o k'awꞈ naˬ k'ai-oˬ mehˍ. Oˇ gaˇ ve awˬ maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ ve shiˍ ve kaꞈ, maˇ te gaˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw nyi ma hk'aw caˇ gaˇ ve, nyi ma hk'aw te gaˇ ve nyi ma chi teˇ maˬ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, daꞈ ve shiˍ haꞈ kaꞈ maˇ te g'a, venˇbaˆ tiˉ te k'ai ve a sheh chi yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve te tuˬ shiˍ ve hk'aˬ maˇ te g'a k'oˆ ma, ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ venˇbaˆ tiˉ te tawˆ la ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui maˇ te gaˇ kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, daꞈ ve hk'aˬ ma maˍ piˇ kaꞈ te maˇ g'a ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve le. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 20, 23 awˬ hk'aw lo bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh, maˇ na yuˬ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ awˬ mehˆ g'euˆ nyi aˉ leh tawˆ k'ai ve a shuˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve le. Bon hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, ngaˬ hui awˬ lawn g'a shiˍ ve, maˇ te k'o tawˆ k'ai ve ceˇ. Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo bon yehˬ lo laˬ taˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ oˬ ve lehˬ mehˆ g'euˆ nyi tuˬ yoˬ. Chaw mawˇ lonˉ a puˍ a pi mehˆ k'o lehˬ nyi tuˬ yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui k'o teˇ hkui teˇ hkui nyi ve, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui nyi ve le, sehˍ fiˍ htawꞈ a nyi leh nyi ve, hk'aˬ hk'e k'ai nu naˬ oˉ k'oˍ mvuh ce laˇ-oˬ ne naˬ mehˆ hpfuhˇ shehˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ ngawˇ le naˬ. Ngaˬ k'o kuiˬ tawˆ hk'e jaˇ k'o teˇ hkui teˇ hkui kuiˬ k'awꞈ sheˆ k'o hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ ne naˬ k'oˆ g'a k'awꞈ nyi ve, oˉ k'oˍ mvuh ce laˇ-oˬ naˬ oˉ k'oˍ mvuh paˇ hk'aˬ ve nyi ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ kuiˬ aˬ mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, yaꞈ kuiˬ aˬ mawˬ k'o maˇ gu gu tehꞈ, oˇ ngaˬ meh choˬ kaˬ lo ngawˇ a law k'oˆ leh hk'e te tawˆ k'ai ve a shu cawˬ le. Oˇ ve a shuˍ ve ceˇ ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ na yuˬ leh maˇ te k'o, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ shiˍ ve kaꞈ maˇ te k'o, oˇ ve a shuˍ ve ceˇ. Bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'a kaˇ-oˬ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te ve, htaꞈ pa taw maˇ g'aꞈ te ve le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ a leh te maˇ g'a ve k'oˆ ve. Chi pa taw chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ te leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ mi taˍ k'oˆ ve Roˉmaꞈ liꞈ 3:23 awˬ hk'aw lo g'aꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve. Chi pa taw daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve shiˍ ve, daꞈ ve kaꞈ shiˍ ve, daꞈ ve kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ a chi kaꞈ chi aˬ htoꞈ ma le, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ a leh te maˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, daꞈ ve htaꞈ te tuˬ ve shiˍ ve kaꞈ te maˇ g'a tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ chehˇ k'o, te chaˇ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve, venˇbaˆ nyi ma hk'aw venˇbaˆ cawˬ ve, venˇbaˆ chehˇ ve, venˇbaˆ uˉ peunˍ ve pa taw te maˇ g'a ve, chi pa taw gu tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ lawˉ peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, maˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ awˬ baˬ lo laˬ ve mehˆ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ ehˉ 21 te leh 23 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ hpaˍ lehˬ, haiˬ ve htaꞈ dawˇ ve, guiˇ yaꞈ ve, shu mawˇ hk'awˇ ve, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, awˬ haiˬ te ve, shu htaꞈ heˍ ve, te poˬ te leuˉ ve, hkawehˉ ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ ve, mvuh ve, maˇ dawˇ nyi puiˉ ve chi teˇ hpaˍ yoˬ. Awˬ haiˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ hk'aw hpawˇ lo tawˆ la leh chaw yaˇ htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Venˇbaˆ cawˬ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ haiˬ teˇ hpaˍ cawˬ a k'o, ngaˬ hui te tawˆ la ve hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ daꞈ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma pa taw leh yaˇ paˍ yehˇ chi naˆ yuˬ leh awˬ pfuhˍ awˬ pi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a te bawˆ pehˍ ve le. Saˍ laꞈ ma pa taw, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve pa taw, chi ve pa taw, oˇ ve pa taw k'o ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ haiˬ cawˬ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ taw internet pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpaˆ daꞈ ve, awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ cawˇ daꞈ ve maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw cawˬ leh teˇ naꞈ kaꞈ cawˬ ve pa taw leh te gaˇ ve nyi ma cawˬ leh te ve maˇ cawˬ ve chaw k'o, keu teh la neˉ awˬ maˇ caˇ sheˍ ve a. Yoˇsehꞈ ehˉ a dawˇ nawˇ-ehˍ le, paˇ piˇ ku pehˇ g'uiˬ chiˇ ve hk'e le gaˬ la-oˬ ve neˉ awˬ maˇ caˇ sheˍ ve a. Nyi ma hk'aw maˇ cawˬ ve pa taw, internet pa taw maˇ heˆ, chi hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ pa taw maˇ heˆ, awˬ chawˇ pa taw maˇ heˆ. Shaˍ g'aꞈ paˍ paˇ neˇ oˇ shaˍ g'aꞈ paˍ ngaˇ ca paˍ paˇ oˇ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ bon maˍ k'o k'oˆ k'ai jaˇ ve oˇ htaˇ le, cuˇ yiˍ hpaw hk'e jaˇ leh Hpiˇliˇmonˍ awˬ chawˇ taˇ te mehˍ k'oˆ ve bon chaw maˍ ve Nawˬ hpehꞈ leh mawˬ awˬ chawˇ te k'o nawˬ k'a cuˇ yehˬ maˇ k'ai k'oˆ ve, bon daꞈ lonˉ co hk'aw le, zaꞈ leh taˇ tuˬ teˇ g'aw zaꞈ ve naˉ, oˇ htaˇ liꞈ maˇ heˆ gaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ chawˇ a pa taw hpehꞈ ve laˇ. Awˬ chawˇ a tiˉ k'awꞈ pa sheˍ k'ai ve, yawˇ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o htaꞈ ma te leh g'aꞈ laˬ-oˬ. Beˬlaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw maˇ cawˬ k'o htaꞈ ma te-o. Vaˇ nyi neˬ teˇ hkeh te nyi neˬ k'o, a maˇ te, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Maˇ cawˬ k'oˆ leh, suh mvuhˇ kuˬ a taw yaw maˇ na hk'e le yoˬ mehˆ laˇ. Chi pa taw awˬ paˇ awˬ kui pa taw kaꞈ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve k'oˆ yehˬ maˇ daꞈ ve haiˬ ve aꞈ te tawˆ la ve k'oˆ ve hk'a peuˬ chaw chi a pa taw oˇ ve a pa taw ngaˬ hui ca pa sheˍ ve aˬ, ca awˉ ve ceh yoˬ maˇ heˆ a. Ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi cawˬ ve pa taw, hpehꞈ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nyi ma hk'aw maˇ daꞈ daꞈ k'awꞈ te leh awˬ htaꞈ hpawˇ k'o, yaꞈ jaˇ ve k'awꞈ te ve k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ te ve chaw tuˍ hpfuh k'oˆ ve nu, chaw tuˍ hpfuh hk'aw lo daꞈ ve a htoꞈ ma cawˬ le, awˬ kuiˉ awˬ behˬ le, awˬ g'uˇ chehˇ awˬ ku awˬ g'awˇ ku maˇ hpeuˇ puiˉ ve aˉ boˆ teˇ hpaˍ ceh tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ naˉ. Awˬ htaꞈ k'o daꞈ jeˬ te ve, nawˬ hui chaw tuˍ hpfuh k'oˆ ve awˬ htaꞈ hpawˇ daꞈ ve hk'aˬ ma te kaꞈ te, awˬ hk'aw hpawˇ lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o, chaw tuˍ hpfuh a maˇ peu daꞈ ce. Chi pa taw leh, chaw tuˍ hpfuh laˬ-oˬ, chaw tuˍ hpfuh laˬ-oˬ tehꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ cawˇ leh naˍ a shiˍ-oˬ. Oˇ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ leh hkeh veuꞈ leh hk'a nyi sha sheh te ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh, nyi ma hk'aw kaꞈ chi hk'e te kehˬ ve leh a k'oˆ ve teˇ maˬ chi, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ ve k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ maˇ daꞈ ve hk'a peu-eˬ leh awˬ htaꞈ hpawˇ te chi pa taw oˇ ve pa taw a mvuhˇmiˬ maˇ daꞈ leh k'oˆ ve hpehꞈ ve maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ ve loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ Hkriꞈ yaˇ hpaˍ shaˍ awˬ hk'aw lo shu a maˇ shuˍ leh peu daꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ maˇ te k'o nawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ hkawehˇ kaꞈ maˇ k'oˆ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve chi ma ma awˬ hk'aw lo a htoꞈ ma k'oˆ le. Nawˬ nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa ve, nyi ma awˬ suhˉ pa htaˇ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Niˆkawˇdeˍ meh ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ htaˇ, nawˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ paw la tuˬ ve, na maˇ g'a yawˇ Hpaˍriˍsehˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve, nyi ma pa ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:17 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 36 ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo nyi k'o, nawˬ hui htaꞈ haˉ pui hk'e heh ve nyi ma awˬ tan awˬ shaˍ ve nyi ma ngaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve nyi ma chi awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ leh maˇ pa ve ceh ceh, hk'aˬ ma daꞈ ve shiˍ aꞈ kaꞈ, daꞈ ve aꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, nyi ma awˬ suhˉ pa tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui phone yehˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ phone hehˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ma, computer hehˇ jaˇ-oˬ k'oˆ ma, restart te, restart te, restart te kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ k'oˆ ma, oˇ hk'e k'o maˇ loˍ ve teˇ hpaˍ yuˬ baˬ yuˬ baˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ-oˬ, hk'a peu-eˬ reset chaˆ baˬ loˬ, hk'a peu-eˬ shiˆ baˬ loˬ, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ k'awꞈ te kaꞈ le. Update te ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ k'o, upgrade g'a k'awꞈ te tuˬ ve, oˇ hk'e te ha htaˇ ngaˬ hui yehˇ ve phone g'a k'awꞈ yehˇ sha la g'a ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui te maˇ g'a laˇ k'o, ngaˬ hui nyi ma chi venˇbaˆ miˇ tcuhˉ jaˇ-oˬ ve pa taw, hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ g'a htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'a ve law. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ venˇbaˆ cawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ a maˇ mi taˍ ve, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve haiˬ ve tawˆ la kuiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, oˇ hk'a te tawˆ la ve hk'a peuˬ chi awˬ nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve, iˉ shiˍ maˇ daꞈ k'oˆ leh iˉ shiˍ htaꞈ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ te leh hpehꞈ-aw laˇ maˇ hpehꞈ. Iˉ shiˍ ci jaˇ k'oˆ leh iˉ shiˍ htaꞈ ngaˬ hui naˆ tsuhˇ shehˍ maˇ hpehꞈ, juˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ cehˬ hkuiˉ puiˍ awˬ miˬguiˬ aꞈ g'a keu ve, awˬ cehˬ kaꞈ maˇ keu, miˬguiˬ aꞈ keu ve, miˬ hkuiˇ miˬguiˬ aꞈ keu piˇ k'o, awˬ geu chi awˬ hk'aw leh miˬ hkuiˇ oˇ ve a chawꞈ leh awˬ cehˬ k'awꞈ piˇ a htaˇ awˬ shiˍ g'aꞈ daꞈ la leh mehˬ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ yoˬ, awˬ cawˇ pawˇ yoˬ. Daꞈ la ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ hk'aw ve nyi ma shiˍ aꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12:2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Ca ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le choˬ kaˬ lo mui a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ a ve chaw yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh suhˉ hpaꞈ piˍ ve hk'e teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ te piˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˉ ehˍ hpehꞈ chehˇ a ve laˇ. Maˇ heˆ leh maˇ daꞈ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ ve htaꞈ awˬ kiˇ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ te chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve leh laˇ. Awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma htaꞈ maˇ pa ve ceh ceh ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ ve taˇ heꞈ chi pa maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ ve nyi ma pa ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve hk'oˆ laˬ ve le. Ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ dawˇ mawˬ kuiˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui dawˇ nyi ve awˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw laˬ ve le. Ngaˬ hui shiˍ ve na g'a ve awˬ hk'oˆ laˬ ve, shiˍ ve na g'a ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma hk'oˆ laˬ ve le. G'a kaˇ ve awˬ hk'oˆ lo k'awꞈ laˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 maˬ, ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi aˬ htoꞈ ma le k'o, hk'e te leh yonˍ ve lehˬ g'a kaˇ ve pa taw yoˬ. G'a kaˇ ve htawˇ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ shu hto laˇ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nyi ma pa ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve awˬ bon hkawˇ nyi ma hk'aw gaˬ la ve, nyi ma hk'aw gaˬ la ve oˇ ve htaꞈ dawˇ nyi ve, dawˇ nyi ve oˇ ve htaꞈ k'awꞈ te tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi hk'aˬ hk'e le ve bon hkawˇ le k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ la ve. Bon maˍ hkawˇ peh jaˇ mehˍ le. Teˇ chiˉ le le kaꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui hk'aw jaw hk'aw lo maˍ laˇ ve bon hkawˇ kaꞈ cawˬ ve, teˇ shawˉ teˇ shawˉ ngaˬ suhˍ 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 maˍ chehˇ kaꞈ cawˬ ve, online hk'aw lo awˬ nu ve saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la mawˬ le. Hpehꞈ la ve oˇ ve chaw yawˇ na ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. A lo bon hkawˇ k'oˆ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ, a lo awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ k'oˆ leh teꞈ chiˉ kaꞈ a hpehꞈ la mawˬ k'o, pa naweh awˬ gaˬ sehˉ ngaˇ shaˍ caˇ ve hk'e ceh yoˬ. Ngaˇ shaˍ caˇ leh mehˬ jaˇ mehˬ jaˇ k'oˆ leh k'ehꞈ uiˍ ve ceh yoˬ. Awˬ g'aˇ cawˬ laˇ? Awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. A naˍ teˇ k'o maˇ cawˬ naˉ, awˬ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui g'a kaˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ chi hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ awˬ suhˉ pa laˇ g'a ve, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ peˍ laˇ pa laˇ g'a ve bon hkawˇ htaꞈ loˍ ve yoˬ. Bon hkawˇ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ leh na yuˬ htaˇ hehꞈ, oˇ ve chaw ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ hk'a uˉ peunˍ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ pa k'ai g'a ve pa taw, aˬ htoꞈ ma ve bon hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te leh ngaˬ hui na ve bon hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Na sha jaˇ neˬ k'oˆ ve kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ le. A lo daꞈ jaˇ neˬ k'oˆ ve kaꞈ a yeˇ maˇ uiˍ. Awˬ g'aˇ g'a jaˇ neˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, oˇ ngaˬ meh chi ve maˇ cawˇ law, ngaˬ te ve meh maˇ cawˇ law k'oˆ ve htaꞈ mawˬ laˇ shiˍ la leh dawˇ hk'aˇ pa tuˬ loˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ mawˬ la ve shiˍ la ve dawˇ hk'aˇ pa leh awˬ pa geh k'awꞈ la ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ suhˉ k'awꞈ g'a taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. K'o ngaˬ hui ve nyi ma pa laˇ k'o, nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chehˇ a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma pa tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ pa tawˆ la tuˬ ve, nyi ma hk'aw cawˬ ve pa taw awˬ baˬ awˬ te tawˆ la ve. Yaꞈ pa taw nyi ma hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ a laˇ k'o, awˬ htaꞈ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te tawˆ la tuˬ ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 maˬ ka nehˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo Saˍkehˇ tu huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a gaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ peuˬ ve k'o, awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Saˍkehˇ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn yawˇ g'a kaˇ jaw ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ ve hkawˇ g'a kaˇ ve, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e te k'oˆ piˇ ve le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te k'oˆ piˇ ve le. Naˬ ve gawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Chaw yaˇ ve awˬ lawn k'oˆ ve chaw meuˇ caˇ ha caˇ hto laˬ ve law. Suhˉ ve ve awˬ shaˉ k'aw mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve le. Chaw yaˇ ve awˬ lawn k'o meuˇ caˇ ha caˇ hto k'ai ve, hto k'ai hto k'ai laˇ k'o awˬ leh meuˇ gaˬ k'o awˬ hk'a leh le awˬ tehˬ awˬ na awˬ lawn htaꞈ g'a shiˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui meuˇ caˇ ha caˇ hto k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ g'a mehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve mehˇ a laˇ k'o ngaˬ hui ve sha taˇ chi awˬ hk'a leh awˬ tehˬ awˬ na ve maˇ hpehꞈ g'a ve pa taw ngaˬ hui game liꞈ guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chaw tawˇ yaw piˇ a ve, teˇ caˉ htaꞈ caˉ ma hto k'ai leh awˬ leh meuˇ ve teˇ g'aˇ yaw tawˆ a laˇ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ ve htaꞈ maˇ shuˍ ve hk'e le k'ai ve naˉ. Ca taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh meuˇ caˇ ha caˇ hto k'ai k'o awˬ leh meuˇ k'o maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve pa taw hk'a dehꞈ kehˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo naˉ, shaˍ dawˆ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo shaˍ chu ngawˉ ve yoˬ k'oˆ ve hk'e le. Jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ, a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ ve mawˇ jeˬ awˬ hkawnˍ shaw hpoˆ ve chaw teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ g'a ve maˇ jaˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o chi maˇ heˆ chi maˇ heˆ tiˉ k'ai ve htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve. Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ ngaˬ teˇ ceuˬ maˍ laˇ k'oˆ leh, a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ chi yeˬ hkehˇ teˇ diˬ yuˬ e laˇ ve, a maꞈ lonˉ hk'a peu-eˬ hawˉ yehˬ hk'aw hk'a peu-eˬ huˉ tcuh leh hehꞈ, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ piˇ k'ai k'oˆ ve, piˇ k'ai piˇ k'ai piˇ k'ai piˇ k'ai, oˇ leh meuˇ jawˇmawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ yeˬ hkehˇ diˬ chi awˬ kuiˬ peuˬ a leh ngawˉ peuˬ a leh chi hk'e tiˉ cawˬ a k'oˆ ve. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ, jawˇmawˇ nawˬ ve mawˇ jeˬ chi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ciˉ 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 hk'e te vaˇ k'ai leh awˬ leh meuˇ k'o chi hk'e gaˬ la ve, a cuˇ yaꞈ chaˇ a laˇ ve awˬ te hiˇ shehˉ gaˬ la ve, ngaˬ hui geh awˬ shehˉ ha gaˬ la ve k'oˆ ve chaw, laꞈ sheh hk'aw ngawehˇ ve naˉ ne le. Mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ k'o chi hk'e te mehˍ puiˉ ve hk'e tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ htehˍ keu puiˉ ve chi teˇ g'aˇ htehˍ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ htehˍ ve, chi pa taw awˬ leh meuˇ kaˇ k'o maˇ heˆ heˆ, kaˇ puiˉ ve pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi maˇ heˆ k'ai puiˉ leh ngaˬ hui ve bon hkawˇ hk'a dehꞈ naˍ paw tcuhˉ tuˬ hk'aw hk'a dehꞈ kaˇ tuˬ loˍ ve, Saˍkehˇ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ kaˇ ve hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve chi awˬ tehˬ awˬ na tehꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw jawˬ la leh, teˇ hkui teˇ yaw k'o sheˍ ve ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ, teˇ hkoˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ yawˇ g'awˇ yaˇ pehˬ piˇ-a k'oˆ ve, haꞈ ve chaw a piˇ ga piˇ-oˬ k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hpyuˬ chi taˍ leh k'oˆ a ve, ga piˇ-a k'oˆ ve, shu a teˇ pun heˍ jaˇ k'o ngaˬ awˉ pun hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Saˍkehˇ ve taˇ heꞈ pa laˇ ve, htaꞈ ma pa taw le bon hkawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve, maˇ heˆ heˆ kaꞈ yawˇ te ve, awˬ leuˉ kaꞈ yawˇ te caˇ ve, heˍ caˇ ve le. Maˍ k'ai lo baˬ, maˍ yaˇ lo baˬ, maˍ hpiˇ buˇ maˍ yaˇ lo baˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi yehˇ chehˇ ve naˉ, yawˇ hk'aw yawˇ geˆ shaw ve a htaꞈ ma maˇ k'ai nyi naˍ maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui maˇ piˇ-a ceh k'o yawˇ maˇ k'ai ve ceˇ le. Maˍ yaˇ lo maˍ hpiˇ buˇ k'oˆ ve pa taw, maˍ yaˇ lo k'oˆ ve pa taw g'a piˇ-a ve ngaˬ hui a chi pa taw le. Yaꞈ nyi hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ pa-oˬ laˇ. Saˍkehˇ pa laˇ ve nyi awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpu shi mawˇ jeˬ a shiˉ lai ve, hpu shi mawˇ jeˬ a haꞈ ve, hpu shi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve chaw teˇ g'aˇ laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ chi hk'e te hpehꞈ tawˆ la ve k'o, Saˍkehˇ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ-oˬ ve nyiˇ g'aˇ. Awˬ lawn peuˬ htaˇ ve Saˍkehˇ maˇ heˆ-oˬ. Chi teˇ hkui ve Saˍkehˇ k'oˆ ve chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ve Saˍkehˇ hpehꞈ la ve, nyi ma leˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ k'o na yuˬ leh te ve, teˇ pun heˍ jaˇ k'o awˉ pun hk'awꞈ piˇ-a k'oˆ ve, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve, chi pa taw leh ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ pa k'ai ve, maˇ pa laˇ mawˬ k'oˆ ma, maˇ pa laˇ mawˬ k'o yawˇ bon hkawˇ nyi ma hk'aw maˇ gaˬ sheˍ ve yoˬ. Nyi ma hk'aw gaˬ laˇ k'o, maˇ pa leh maˇ chehˇ g'a, maˇ peˍ leh maˇ chehˇ g'a, maˇ te-a leh maˇ chehˇ g'a le. Chi pa taw teˇ pawˆ pawˆ k'o bon nehˉ-a kaꞈ henˇ yuˬ cawˇ leh naˍ sheˍ k'o, bon nehˉ teˇ hpaˍ bon g'a hpu nehˉ k'ai leh g'a hpu ha lehˬ leh te k'ai laˇ k'o, caˇ hkawˇ dawˬ hkawˇ a maˇ nawˇ te leh, taˇ ve luˬ ve htaꞈ ma kaꞈ te caˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ bon nehˉ k'oˆ leh ca shawˍ baˬ ve k'oˆ tehꞈ k'o, yawˇ hui te laˇ ve chi awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve k'oˆ ve, g'a hk'a peuˬ paˇ k'ai la dawˇ leh awˬ hk'aw leh bon nehˉ taˇ k'ai mehˍ k'oˆ ve k'o naˉ, k'oˆ gaˇ ve nyi ma hk'aw gaˬ ve a k'oˆ gaˇ ve, nyi ma hk'aw gaˬ laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ k'oˆ ve chi awˬ pa k'ai ve, bon nehˉ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a kaˇ ve pa taw maˇ heˆ heˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve naˉ, a loꞈ ehˉ toˇ zaˇ mvuhˇ Liꞈ hpu a maˇ hawˍ ve hk'aw k'ai ve chaw hkawˇ na-e ve, awˬ tehˬ awˬ na Liꞈ hpu hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh pa ve chaw yoˬ law k'o, Liꞈ hpu hk'aˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw Saˍkehˇ kaꞈ pa k'ai la ve, chi pa taw ngaˬ hui ve bon hkawˇ chi ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ pa tcuh laˇ ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi ngaˬ hui ve taˇ heꞈ htaꞈ pa tcuh laˇ ve, oˇ hk'e hk'awehꞈ, haˉ hk'awehꞈ shu maˇ shiˍ ve haˉ hk'awehꞈ, haˉ heꞈ shu maˇ shiˍ ve haˉ heꞈ maˇ te, te maˇ na, te maˇ hpehꞈ, g'awˬ hk'aˆ laˇ ve nyi ma hk'aw, htaꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a shaꞈ teꞈ laˇ ve pa, oˇ hk'e te k'o taˇ heꞈ pa k'ai-oˬ mehˍ, oˇ maˇ shiˍ-oˬ mehˍ, oˇ htaˇ ve teˇ g'aˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ k'oˆ ve naˉ. Chi pa taw chi ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw gaˬ la ve a teˇ cawˬ ve, shiˍ maˇ la ve a maˇ cawˬ. A Liꞈ hpu hk'e k'awꞈ la ve ceˇ, MD k'awꞈ la-oˬ ve ceˇ, MTh k'awꞈ la-oˬ ve ceˇ, PhD g'a-oˬ ve ceˇ, hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ma k'oˆ ve, hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ ma k'oˆ ve, shiˍ ve tiˉ k'o maˇ la ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ htaꞈ maˇ shuˍ la ve le. Maˇ pa laˇ mawˬ k'oˆ ve nyi ma taˍ hk'aˇ taˇ heꞈ. Shiˍ maˇ la leh nyi ma maˇ pa laˇ k'o maˇ hpehꞈ. Nyi ma-oˬ, shaˍ shiˍ maˇ la k'o nyi ma chaw caˬ nu hk'e yoˬ. Maˍ daꞈ ve caˬ nu k'o k'awꞈ ehˍ k'ai ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, vaˇ cehˬ k'oˆ kaꞈ taˆ taˆ leh taˆ jaˇ k'o k'awꞈ ehˍ k'awꞈ te ce la ve hk'e, nyi ma nehˬ lehˬ cawˬ a laˇ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ nehˬ jaˇ laˇ k'o lehˬ, oˇ yawˇ bon hkawˇ nyi ma hk'aw gaˬ jaˇ-oˬ ve, a caˆ muiˬ ve hkuiˬ muiˬ ve yaꞈ muiˬ ve te a laˇ k'o lehˬ, oˇ ve lehˬ maˇ maˍ ve caˬ nu caˬ cuˉ ceh ve yoˬ k'oˆ ve naˉ, awˬ htaꞈ pawˇ ceh ve yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw taˇ heꞈ awˬ heˆ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve pa taw, nyi ma hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chehˇ htaˇ nyi ma awˬ suhˉ chi pa laˇ leh a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ pa k'ai ve yoˬ. Chi ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ pa leh taˇ heꞈ kaꞈ pa laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chaw pa tawˆ la ve yoˬ. Oˇ ve chaw ngaˬ hui k'oˆ tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ nyi ma awˬ suhˉ pa-oˬ ve vaˬ, ngaˬ oˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ vaˬ k'oˆ toˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hui mawˬ jaw laˇ. Mawˬ jaw k'oˆ lehˬ g'uiˬ yawˬ jaˇ le. Ngaˬ oˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ ve vaˬ, ngaˬ nyi ma awˬ suhˉ pa-oˬ ve vaˬ, ngaˬ chi hk'e maˇ te-oˬ ve vaˬ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ g'uiˬ yawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na oˇ hk'e pa-oˬ ve a shu k'oˆ tuˬ le. Lehˬ a shaꞈ teꞈ ve pa-e ve k'oˆ ve chaw hk'awꞈ g'a mawˬ leh k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 20, 21 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ tehꞈ teˇ co haˉ bon yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ taˍ maˍ piˇ ve yoˬ. G'a kaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ anˇ leh k'oˆ ve, Chi hpaˇ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ meh oˇ ve htaꞈ hk'a kuˬ ve chaw hui htaꞈ te luˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ laˇ. Choˬ kaˬ lo htawˇ oˇ hk'e te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpeh yuˬ leh, paw hkuˇ lonˉ hui geh sheh k'ai piˇ tuˬ yawˇ gaˬ la peuˬ tehꞈ yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ lehˬ, co ha hpawˇ shaˍ te shaˍ awˬ g'aˇ uiˍ la leh, Yeˍsuˆ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve pa taw, Daˍmaˍsehˆ venˇ hk'aw chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ tuˬ, yawˇ hui a ciˉ kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ ve yoˬ. Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ ve fawˉ mehˍ ve, yawˇ awˬ hoˉ tiˉ te ve, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ k'oˆ leh bon k'awꞈ maˍ k'ai laˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi k'o, a lo ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ k'oˆ ve, Daˍmaˍsehˆ chaw teˇ hpaˍ Pawˇluꞈ htaꞈ nyi leh dawˇ maˇ tawˆ-oˬ k'oˆ ve, htaꞈ ma taw dawˇ maˇ tawˆ ve, Pawˇluꞈ nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve taˇ heꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˇ yonˍ mehˍ, chi ve maˇ cawˇ mehˍ k'oˆ leh tawˍ paˍ tcuhˉ paˍ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu yoˬ, yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve k'awꞈ maˍ k'ai laˇ ve taˇ heꞈ, a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ pa k'ai ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Nyi ma pa geh htaˇ lehˬ, yawˇ kaꞈ nyi ma uiˍ-a le. Ngaˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo Beˍyaˍmenˍ ve awˬ ceuˬ hk'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ k'o, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, Gaˍmaˍliˍlaˆ geh ngaˬ henˇ ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ te g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ leh meuˇ ngaˬ leuˆ yuˬ laˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, co ha pawˇ shaˍ te shaˍ awˬ g'aˇ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ shiˉ taˍ ve le Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ heꞈ chi awˬ pa laˇ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ pa k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui sha taˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh, a htoꞈ ma pa taw chi ve pa taw, oˇ ve pa taw chi hk'e te leh ceˇ, oˇ hk'e te leh ceˇ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ceˇ ceˇ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve hk'a peu-eˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ chi awˬ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve. Nyi ma hk'aw venˇbaˆ cawˬ ve ceh k'o, daꞈ ve hk'aˬ ma shiˍ kaꞈ haiˬ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ-a ve k'o, a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ, ka nehˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka nehˉ 20 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve lehˬ, Ngaˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Hk'e te leh chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ to maˇ heˆ, Hkriꞈ ngaˬ awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi beuꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ leh ngaˬ awˬ pon yawˇ awˬ to tanˇ peuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ yonˍ ve pa taw teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ la tuˬ awˬ pon, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ suh tuˬ loˍ ve, co ha hpawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo teꞈ laˇ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ ve bon ciˇ cawˬ paˍ Watchman Nee yawˇ k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, Pawˇluꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ-a laˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ chi awˬ, ngaˬ hui a cuˇ leh hk'a peu-eˬ pa k'ai ve yoˬ tehꞈ, chi ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ nyi ma shiˍ daꞈ tuˬ loˍ ve, nyi ma shiˍ daꞈ tuˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui bon hkawˇ a cuˇ leh te maˇ g'a. Ngaˬ hui awˬ htaꞈ hpawˇ a cuˇ leh te maˇ g'a. Ngaˬ hui nyi ma awˬ piˍ hk'a peu-eˬ baˬ leh nyi ma awˬ suhˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma awˬ suhˉ ceh tiˉ ngaˬ hui nyi ma daꞈ ve chaw hpehꞈ leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo daꞈ la tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma shiˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw uˉ peunˍ tcuh veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ shiˉ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui KIBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ, nawˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ uˉ peunˍ, G'uiˬsha ve chaw yaˇ ve Yaˇ hpu, nawˬ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve, nawˬ htaꞈ yawˬ yaˇ ve. Ngaˬ hui yaꞈ sheh Shaˍlonˍ cawˬ nyaˍ k'ai ve teˇ maˬ awˬ nyi a ciˉ laweh lawˬ ceˇ. Shaˍ g'uiˉ shiˍ chi awˬ shiˉ peuˬ shehˆ nyi mvuhˇ hpeuꞈ awˇ naˍ riˍ bon lawˬ tuˬ k'oˆ a ve chi shiˉ peuˬ awˇ nyi htaˇ lawˬ ceˇ. Chi pa taw Shaˍ g'uiˉ shiˍ yehˬ k'a shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ awˇ naˍ riˍ htaˇ yawˇ ve yehˬ k'a bon lawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ kehˬ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo laˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu la ve ngaˬ hui hkuiˬ chaw hkehˉ chaw awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ peu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui hkawˇ yehˬ k'a ve htaꞈ maˇ k'oˆ, k'aw juˬ hk'aw lo taˆ e leh teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ htaˇ po htaˇ ve aꞈ taˍ leh le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi nyiˇ ceuˬ g'a ga sheh k'ai laˇ taˍ ve leuˉ leh ngaˬ hui co ha hpoˆ lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon bon maˍ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui Shaˍlonˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve chi teˇ pawˆ chaw kaꞈ ceh jehˇ taˍ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 194, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 194, k'a muiˬ liꞈ chi htaꞈ k'a peuˬ teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Shaˍlonˍ geh teˇ geh bon shiˉ hkanˍ yuˬ taˉ leh a miˬ shehˆ pawˆ k'a taˉ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve chi chaw kaꞈ ceh jehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Ca mvuh po teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Pa G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ meuˬ daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ la leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. Awˬ ceuˬ ve tcuh k'ai tuˬ k'o, a shu te a tuˬ le.